اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين، والحمد لله رب العالمين. И Делан элча вай устаз реза хилла вай. Амин. Делахь и зулпа дага а лаьцна, кхузий дехке, кхузахь дина чек цугара хир болу мел дӀаболу Абу-Бакран пурба дара вай. ДӀало, дӀало. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Цхьа даьхкичул тӀаьхьа кхузахь дина чекх зударш хир болу мел, пайхамар салават яьккхина, Делан хир болу мел, Делера салават-салам маршалла хилла шун хьалха дезаш элчан Мухьаммад пайхамар. Делан элчан доьзалш, асхьабаш, Делан элчан Ахьмад хир волуш, вешан устазан кхеле киши мубарак Хьажи. Хьажи дайша, нанош, вежарий, йижарий, Хьажи цӀийра охьа. Делан элчан Хьажин тӀера охьавоза, тӀера меттара шайхаш, устазаш, массо а эвлаяаш. Делан элчан вешан устаз кхеле киши Хьажи кара, хӀара дуьне дуьтуш, эхарт хӀусаме дӀаяхар йоцуш, зулпа а, синарг ян совгӀат, Делан аьрсбина набе. Делан кхеран дайша, нанош, вежарий, йижарий, кхеран цӀийра охьа. Делан катийна, малхона, леча бахьмийна, оцу лулахь ваьхча, Ӏадла а берах вай, Делан шера. Делан аьрсбина. Иштта хӀара вон дерагӀа веза волуш, кхунна балхаш луш долчу кхуьнан цӀийра охьа, Делан дуьхьа царна массарна а берах, Делан дуьхьа тӀамхона а берах. Делан дуьхьа и зулпа тӀейоьссуш, оцу кеше охьалуна а берах. Малхбале корера, малхбузе корера, охьалуш, бусулба динца инкарло йоцуш, цӀена Дала дуьхьал баханчу бусулба хьокъана массарна. Делан дуьхьа оцу Хьамзатан нана Шайманна рехбахна а берах вай. Везан Дела, тхан эшнарг меттахӀоттийна, меттахӀоттийна къобал нуьре бой хьайн къинхетамца, элчан шапаӀатаца, устазан беркате шовкъ марзо, везан Дела, и меттахь хьоьгара бой цӀена совгӀат дай. Оцу зулпа и, оцу массо а синошка а кхаьчна бен, везан Дела. Делан дуьхьа Лайлана, оцу Хьамзатан йишина а берах вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. Амин, везан Дела. Амин, амин, амин. Амин, везан Дела. Везан Дела. الفاتحة. الحمد لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ӏалайка, салам-маршалла догӀу, весет ала. Дала гечдойла, Малик. Дала декъал войла. Ассаламу алейкум. Салам-маршалла алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Салам-маршалла алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Салам-маршалла. Ассаламу алейкум. Салам-маршалла. Алейкум салам, Делера салам-маршалла, Делан элчанна, вайн устаз Хьажина, Ӏа даийтинчун, Ӏа деанчун, схьатехачун, Мухьаммад умматана массарна, хӀунда аьлча вай вовшахкхетча, дастагӀча вай массаьргара, ассаламу алейкум, ва алейкум салам, маршалла, доӀа весет, Дала дистхьа дехар. Мухьаммад, юха доӀа дайта. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Махьмуд, вай кӀаддел делахь, догӀан доӀа дайтахь. آمين. الله أكبر. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين يا الله. آمين. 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 فاتحة. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ваха гур ду вай, хьовс. Давайте. Аьтто дӀайола. Аллаху амин, Аллаху амин. Хьалат ханена. Дала къобал сагӀа дойла. СагӀа къобал дойла. Аллаху амин. Ва къахьоьгу хьан, Дела реза хьуна. Реза. Хьан стаг а яьккхинарг, Дала гечдойла, Дала сагӀа къобал дойла. ХӀинца хӀума язъян верг охьахаа, хӀума йиъначарна дӀадахка пурба ду.